Longx oc, hungh yie janx-zeiv nyei zingh gen. Yie zinh ndaangc yie maiv gaengh maaih Ziouv Tin-Hungh zuqc yie, yie mungz Ziouv njang wuov zanc, yie aengx yiem hmienv nyei buoz-ndiev yie bungx zuqc yungz dauh gu'nguaaz dorn jiex daaih yiem seix saangc duqv yietc hlaax. Yie aengx zuqc mienv hoic yie kouv gau. Yie mingh zingv zai mienh daaih tengx yie zorc baengc yaac maiv oix mingh. Yie mbuo nyei hnaangx maiv maaih zai mienh, njiec bieqc ganh nor hnaangx mingh lorz. Lorz ninh mbuo singv daaih, ninh mbuo yaac maiv oix daaih. Daaih taux mbuo nyei biauv, ninh mbuo yaac nqemh mbuo jomc, ninh mbuo yaac maiv oix tengx mbuo zorc baengc. Yie haiz mun hnyouv mun hec, zoux gaux. Ninh mbuo gorngv heuc yie daix dongz hlo nyei. Nor yie biauv jomc maiv maaih, yie aengx mingh gaav muoz-doic nyei dongz daaih daix. Zoux hmienv, zoux domh hmienv zoux gau, yie nyei dorn aengx maiv yiem. Hmienv nyei za'eix gengh haih hoic mbuo kouv gau, gengh haih nduov mbuo jomc gau ndongc haaix, bun mbuo hnyouv mun. Nor zoux gaux yie guangc dauh dorn aqv, yie aengx duqv mv lauh aengx maaih Ziouv Tin-Hungh ga'lienh yie, aengx zuqc yie yietc hmungx cuotv njang bungx Ziouv Tin-Hungh. Duqv jiex daaih 15 hnyangx naaiv, yie yungz dauh i dauh sieqv. Yie yaac mv zuqc bungx kouv, yaac mv zuqc mingh cingv cai mienh. Cingv cai mienh nyei jauv yie mbuo maiv maaih zinh nyaanh mingh taux, weic yie mbuo nyei njaaux-mienh heuc ninh mbuo yaac maiv oix daaih, gorngv yie mbuo jomc maiv oix tengx yie. Yie gengh haiz hnyouv mun gau. Nqa'haav yie bungx Ziouv Tin-Hungh yie nyei fu'jueiv yungz jiex daaih duqv i dauh seix laaix. Yie mv zuqc mingh cingv cai mienh, mun zanc gu'nguaaz nyimv nyei nqox, hnyouv fai hnyouv ninh mv nangh maaih daamv, ninh butv ga'njeic hungh jaax jiuv, ninh mv nangh oix daux gaux. Yie ganh gu'nguaaz nyimv, yie ganh hlopv jienv gu'nguaaz yiem nyei njaaux-mienh daux gaux liuz, nqa'haav gu'nguaaz ganh longx, ninh ganh dingc aqv, gu'nguaaz yaac maiv nyimv aqv. Nor duqv gaux nqa'haav daaih yie duqv i dauh seix laaix, yie yaac mv zuqc nyimv, yaac mv zuqc nzauh. Yie nyei gu'nguaaz yaac hitv naaiv yietc hluoqc aqv, aav lauh bin dorngx jaax. Yiem nzaangc wuov hengv yie zaangh mienv yaac maiv maaih dauh tengx duqv yie, yie guangc gu'nguaaz maiv maaih dauh daaih tengx mangc yie, maiv maaih dauh daaih bienh yie, yaac haiz nzauh taux. Liemh nyei die maa yaac maiv daaih tengx mangc yie. Hitv naaiv sienx Ziouv daaih maaih haaix nyungc sic, dauh dauh oix tengx yie, dauh oix daaih mangc yie, yie haih a'hneiv haic. Sienx Tin-Hungh nyei mienh gengh a'hneiv gau. Yie gengh haih bungx Ziouv Tin-Hungh gengh haiz a'hneiv, aengx maaih haaix dauh mv gaengh duqv sienx Ziouv, maiv gunv goiv hnyouv daaih lorz aqv, sienx Ziouv Tin-Hungh aqv, maaih deix sienx daaih hnyouv ngaengc, oix tuix bouh, oix daaux nqaang mingh, kungx maengc bieqc Saadaan, mv lungh zoux naaiv oc.